awucingi thu singekho ezo zinto ungena luthando ungena unisi ukuze yisa umzekelo kuba ngoku uImi ezawuthetha into engeyiyo kumndiqonda ungumntwana akakwazi ungandihloniphi kodwa xa ndinalo uxolo ndinothando into ezawuqala ifike engqondweni yami ubhudile yabona ndiyakwazi but xa ndingenalo uxolo ngenalo uthando kwanje ndizawuthi hayi wethu kwamamona luhlele ngangithandi kwamzali wakhe that's why esenza lento yabona ungamnaxolo kuhumba izinto ngoba kaloku uhamba nje inhliziyo yakho uyigcwelisile ngezinto ezingekhoyo ulapha enkonzweni ke ngoku wawuzile ngendlela oziswe ngayo uThixo emhlabeni awulenza ngoluxolo emva uzosenzisa ke ngoku apha enkonzweni ngoba apha ilula indaba ozenzisa apha i2 hours qha uyact ngathi lento iyiyo but uzazi ba deep down andiyo lento but ke ngoku uThixo phela umntana khona ubona apho singaboniyo uyasixelela kahle apha uba kuthiwa khona nami uzawuyibona inkosi engenapho uyayazi indaba yoxolo uxolo uthando ukwazi uzeyisa ungathi ngexesha uqonda uphuma kula family kwakwenyeliswa abazali bakho kwathi abantu abasoze babento bayilento ithi ngoba wena lenkonzo yenzile wanoluxolo ngomso sibone sowupha kwenye indawo even sekulapha enkonzweni yabona apha baninzi abazalwane namba umkhaya sebekanye 5 sebezawutshatha but xa usaze kulomzalwane awuna peace wena kuwe awunalo uthando ucimba xa sesiya kwabatata mhlawumbe uqhathwe ubuyele ebhongi bakho esiya phasi yabona ke ngoku ingathi nokulethi ndimbonile bazabe bayikhansisha yonke lanto kuthiwe zalwane ayena mhle ukhuthela ufana lo mzimba kodwa wasemva khanga lungise uyayibona iblock aphi lento uyaphuma ke ngoku uyophangela uqashwe kuloo ndawo ngoba ndiyazi bani yafunda uqashi wakho uyophatha abantu uzobalawula njani ungakwazi kwakuwe awuna peace nesiqu sakho awuzithandi ngoba xa ungenalo uthando awuzithandi wena qala that's why uzathi ngomso uzabalala boyfriend ikudlala ikushiya uphinde ungene kwenye ukhangela uthando uhambe wena ufuna indawo yosithela ngoba wena awuzithandi uyabona abangcwele abantu abatsha uThixo uyasithanda ndinobungqina balonto leyo uba ngumama ube ngutata endlini yakho ewena ndizama uyikhuthaza lonto and ndicela into yoba imfundiso yomntu ozawuzefana nam igqibele lapha kum kule minyaka izayo sifuna ufundiso ayakha abahamba nabayeni babo bezofundisa ulutsha nokuba kuzawuthiwa hayi nguzenani washaywa ubomi ke ngosene experience obomi uzocacisela abantwana ngobomi ndifuna isitophe kum ndifuna iqhawuke ngoku ndizoyiqhawula uba mayiqhawuke ngoku kungaphinde kuzinto zawuthi ndenze into ngemistake bangcwela kho mistake izothe uYesu mamkele ayikho imistake umvumile mosu uYesu zonke izinto bangcwele abantwana bam zilapha yabona iBhayibhile iconstitution yethu yonke lento ilapha and ayilandi yabona nje mathina ngoxolo akawuthwe pha uzawulenza uxolo kuba kuthweni khange ukhuliswe khange uthi but lo usethankwa kuye wabhida ndifuna mhlawumbe namhlanje okanye ngumakazi ustep mother ustep father ebezamile ukukhulisa wena wana landa hayi wethu akenzanga yona ngoba kakade akadizali usiphume apha kulemvuselelo bekuthiwa apha funeka iziqhamo asizelanga into yoba sivuyiswe nje kubuza siqhela ukuza sihlangane sifuna iziqhamo uyazazi owakwenzile emva mhlawumbe ngumzali nendlela uyazi uba andikhange ndimphathe kakuhle all the years sengisithi ndiyakholwa ndithi kulo mzalwane bezenza zonke ezi zinto ndithi ndiyakholwa awuzukwazi bangcwele ngoba uyabona nje bangokothatha abancamile le weekend akho ndibanqabele nomama bangamkhonza uThixo kodwa babe baqonda le weekend ispecial for nina ngoba ngomso kudingeka abashumayeli abazawuma kule ndawo bathi shumayeli izwi likaThixo beliphila singazo-ekthela amehlo wabantu xa usohluleka uqonda ndiyohluleka kule uye nethi kuThixo Thixo uyabazi ukuze bami yonke lento ikuwe uyabona ke ngoku uthando abakuzeyisa ababubele awusathunywa ngokubo
zisuke ziphuphume ziyaphuphuma umzekelo ngoba siyayithophika yokuqala sisibilo ecaweni awusayifundiswa ngokulento soyazi ba kwasesitratweni umama ngumama utata ngutata awumani usilabantu ngoko late ngoba namdibizwa ngalanto pendlini umani uphozwa ngoko late sifikelele phi ngoba singoko late uyakubizwa ngoba kuthiwe mama ungumama ubungutata uthi ungutata indlela yokuthetha utshintsha ukuzala qonda mhlawumbe kuba ndingumzali oselayo ngumzali wakho akaziphinda atshintshe uzawutshintshwa ukwenza kwakho wonke wena uyile kuqonda nokuba umbiza ngento ebebizwa ngayo ngenxa yesimo akuso wena ufika uqonda mama tata uyabala nkonzo layenza angathi utshwala besemudlala into engqondweni uphelo batshwala ngomsaqonda ndiyamlandela umntwana wami ndiyokwamkela le ntwana mayamkele seyilathatha mhlawumbe kudala ecenga esifone calls nalaba kaloku mna ndineminyaka ngoku ndithe ndafikelela kwistage soba ndiyesuthwini kangabe khona uyakholwa awunayo choice uyabona benditshilo ngathi akuziba mnandi kwezinza siletha apha i-choice awunayo ngoba ukuze utata ababelibandla sibahloniphe nomama sizabe siqale senze emva uba siyibhude khona emva uzohluleka mana uzamana uyi-act umane uvovu uyenza ifikele mina uqonda hayi wethu uba lo tata ingathi uyithanda ngoku so uqalile ngoku uqinisa ilizwi izawuhambi yafiki ngoba uqhela uyenze emva masizameni indlela esimilo bangcwele ayonto ilula kodwa ndicinga uba uba siqale pheqolweni uyoyenza inkonzo yakho ekoneni abanye ke baye bathi ngoba umzekelo laxesha mna ngathi ibhisi ngale yam ndenza i-research ezininzi kwakhona othi bhala zonke ezaa zinto zasebhise kabuhlungu uhambe nazo one by one every day uyazi uba ndinale duty yoba mande kule kona namhlanje ndiqale ngale ngomso ndize ngale ngalamini ndize ngale zizohamba ke zonke zikhiqika one by one ayibi mnandi la nkonzo ngoba kaloku ngenixesha uqonda wawuviswe kabuhlungu wena unaloo nto but lona izwi kaThixo libe lingakhange lithethe kanhlungu bekuthiwe masenze uxolo alimniki choice izwi kaThixo izwi kaThixo alenzi thina kuba sifuna kunezinto xa ukholwa abazalwane awuyenzi kuba ifunwa nguwe yilento uyazi bevangelini umzekelo ngoku mhlawumbi nina nje manilapha ngoku othatha unikani leli xeshana abalinikwe ukuni babanikhokhela kuhambe kwenye ixesha so uyolidwa ngomnye umuntu kwenye indawo okanye yena eyolida abanye abantu yile ndaba kaKristu iyahamba ngendlela yayo ayocawa socaweni apha kuzolunga isimilo somntu omtsha inendawo yapha iphathi amakhona umzekelo ngoku nabo umuntu ngiyelo kuhambe ngomsi yathatha akaziqhubeleke ekhokhelwa ngutata wakhe uzayolidwa kuloo ndawo yakhe umyeni wakho kwelo bantu uzawulidwa apho so indaba kaKristu ityebile asiyenzi lento kuba sithiwa senzeka masixolise abasikhokhelayo funeka ibe kuwe ngoba umzekelo abona namhlanje sekukhona imeko ezinje kukhona into yoba kube kusekho abantu kuthiwe ufumene umntana wamshiya esithubeni uhambile umuntu ekhangela uthando alukho uthando likhangelwayo emhlabeni bangcwele uthando nguKristu qha uluthando uluxolo uyinto yonke yabona ke uxese kukwezia ukuzeyisa kuzabe kubelula manje uthi sokuthe ndiyangena kule fasting uqonda bendiqhela ungena ko 3 days hayi ngoku isuka inyukele lento sendiyakwazi uzeyisa nakuthi ngosesikholwa bantu abathi akukho lula uyabona last year ndike ndakwisimo ngexesha ndisuka kule nkonzo mama sithi kasendlela emthatha makubhula ndithi kuye yazi uThixo ulungile ndithi bendikumaxesha bendinganazi nasenkonzweni ndikhalela ngaphakathi ndaya kwagqirha wathi ugqirha ngendlela ocinga ngayo ingqondo yakho izawuhamba ihambe inhliziyo isuka ime kwabe kwimeko endikuyo yathi ngenxa yothando lobuKristu ndakhala kubantu ngabantu bantwana bakaThixo kodwa namhlanje andimphakamisi ngoba ngibane ndifikela kwakhe mamonakale bengayazi loo nto ndamthumela imessage lo ndaqonda usemsebenzini and ke ngoku mina kule meko ndikuyo ngoku iyandibhadulisa uyabona xa sekukhona ezazinto la connection akacingi moya ingcwele ukugayikela emntwini ozabhubhuqa uzokunika umuntu ozokonyula ndatsho nethi kuye ndabe ndayitsho indaba and sebiyela ke usendifonela ngokwakhe
ngamxelela konke indlela yami endiva ngayo andandibiswanga umuntu kabuhlungu qha sisimo esasikuso. Uyazi ba ndandifunda iBhayibhile ndizingena ifasting ndiyenza yonke lento and kodwa ilizwe liyi-1 awalithetha wathi maka Andy kudingeka into abangoku sidadele enzulwini. Indaba okholwa abazingcwele ndifuna ukuveza laa nto ayiphelelanga ngoba uvuthenethi apha. Kuyayiwa ungene deep ukuze yisa kuzawuphuma apha. Yathi ngeli xesha ibiyi-challenge apho ndithanda khona abantu abathi kuziyi-challenge kanti izongenisa ngapha. Bendingumuntu nakwi-fasting ngiqomba mphela ko-3 days ndahamba ndayophela ku-7 days. Ndathi ngoku uKristu ndifuna u-2026 afike sekusithi 21. Uyayibona ke ngoku ezaa zinto andizakhanga ndedwa bangcwele. Awuzukwazi uzakha wedwa ukwazi uba ngumzalwane othi wazi yonke into uzawuzenzela. Uthixo kunaba abantu azabakonektha nenhliziyo yakho okanye xa usengxakini ngoku ibe khona ethi no man ingathi ngoku ndingaye thetha lenhlungu yami kumzalwane othile nithandazisane uzibone sowuseyisa. Uyayibona kunengqondweni umuntu nalaba hayi wethu siqhela ukuma inoba yonke into ilula. Ndandikweso simo kha uThixo wayinceda impilo yami ndisobungqina ukuba ndinalanto angikhathali noba sesiphi isimo kuso kodwa ebe wafaka uxolo enhlizweni yakho wafaka uthando zonke izinto zawuzihambela. Siza kwitopic yesibili ke ngoku kwi-social networks. Ndiyayiqonda mathukeni kwa kuzo zonke ezi zinto aba-Facebook zonke TikTok kodwa xa singamaKristu asiphendule yonke into ephaya no posters post yonke into ebetshilo apha uMasande uthi azi ufuthi ufumanise bangabantu bayaconfuse ngoku namhlanje usindisi uyavutha upostile pha ngoba lokhu uphume enkonzweni unxibe kakuhle ngomsongo seyiboyfriend ekuvise kabuhlungu ayiko ithi ngokulento sifuna bathina abantu belizwe asibikho kuzo zonke izinto. Ungena kwizinto oqonda le asiboni ngosekukhona usokuwa kwezipost abantu abafuna abantu ababe bekhangela uthando olundimxelela ndithi limited olwabantu luphele esithubeni and lona lizokushiya ubokoboko andifuna ungiqhatha lizokushiya ubokoboko. I-boyfriend izokudlala idlale ngomsi yothatha laa mntu ingakhange imdlali yawugqiba imtshati ikudlala i-girlfriend ikuphuce ikutyela imali ngeli xesha ubuzazi uba bendizophangela apha bendizokwenza into ethile ndithi ndizawuvusa ikhaya lakho asizuphume ezo zinto kuzovele uyabona ngoku kuvele kumoshakala ubomi bakho bonke ngento encinci kuvele kuphele konke kuphele even kubangathi besha seyazi enkonzweni kule mihla kumnandi uba akufana kuqala abantu babeyazi uba umuntu ubutya isoni yoyika aboyiki abantu sikhonza nabo siyazi uba bayigila imikhuba sibe nalandayo yethu but into endiyithanda nentoba ezinye izinto azizukwenzeka zizuphumelela uzawuba yila problem kuwe ngeziqu sakho. Kuthiwe ke ngoku abantu abatsha bayasebenza ecaweni bayanikela nangamandla unikela abangcwele abantu abaninzi babe confused ayomali qha okufika eli ngexesha ufike ulungise ubazizitulo uyabona ezaglasi azinamanzi ezankonzo kufanele siqhutywe sesikolo zinkonzo esibuthi eziya umzekelo ngoba niyazi ukuba nalalo fithi be-extra talent uyayibona naba ngabamelwane phaa unotsho masinabo umzali mama tata ungathi noko phaa kulobani kuyashota ukunikela oko uyanikela ukunikela nothiwa masizise imali ecaweni qha ukunikela kuloo ndawo kuyo ngumntwana ufunda naye esikolweni aboma kodwa isimo sakho kaphelelo nayiphele mancame nethe yam apha even sowutshilwe emzalini uba mama tata ukhona umntana ophanda kufunda naye imeko yakhe ukwenza ezankonzo sivula inhliziyo bangcwele uThixo uyasizuza asenzele konke ndicinga uba ebekwe kwinhlizweni yami ufikelele apho andifuna ukuthi ndibhude kodwa into endizonixhobisa yona namhlanje masihlale ekholweni sinesimilo sobuKristu ecaweni ekhaya esikolweni emsebenzini uyazi emsebenzini uye endaweni ubona le indawo yabona mina khani kwazi ukhonza ngepasika ndingakhandi uzokhonza ngepasika ndiqashwe ikhampani enama-ZCC bangixolela abantu bakhona
abantu ebebechila izinto zabo emsebenzini uthi ufika ufuneka into indaba zakho uzazi uxelele abantu nabaguleyo abayi4 abayi3 bahlele ezindlini imilenze yaba iphakami omnye yena kuthiwa wangena nje wabehefuzela wabila kwayilonto xa sinoKristu bangcwele siyazi ba sinikwa amagunya kwinto yonke igqibela lanto ikuyela kuwe uyazi ba ngababa kwimini ndafika ngomabachela into zabo ndathi kanti babe kunyawo estepsini ndavele ndathandaza ngalamzuzu bavele bashwabana bashake wala ngengomso omnye wathi unenhloko wathi sisi ndicela undibeke isandla ngathi andibeke isandla abantu abangodade ndicela uhlale pha siye emthandazweni xa kunamhlanje akho kwanto baziyekile lezo nto zabo umuntu uzekuza ezophangela awugqiba aphume ngomnyango ahambe xa izwi likaThixo silenza nethuba uphelele ubonisa abantu ingakwaphi ihambe lanto uncede khona uncedakale uyendaweni kwamabona bakho xolo apha umuntu nomuntu lo ngento yakhe ngoku beva bethetha umuntu uyaqalekisa uyazibiza zonke izinto but wena uhlale uhleli kuyo ungavumeli yonke into yabona emisebenzini kulapho kuchallenge khona abantu abathi uyawuna kwabafana ungavumi uhambe abantu bekubhansa manje ube ngumfana ubhansa sezitophi nasesikolweni kuvuma njalo usindisiwe makungadlalelwa kuwe umuntu makayazi ba le ayizikwenzeka nokuyithetha nokuthi ezinye izinto zingenzeki kuthi hayi ukuthi singothixo ebantwini kodwa abantu bahloniphe lento kuwe ngoba umzekelo xa sayingahlonitshwa le nto ukuthi inaba nawe uthetha ilanguage yakho nendlela othetha abangcwele indlela othetha ibalekile kakhulu sihloniphane ekhaya ecaweni kuyo yonke indawo yesase sandawo zilidaphi emsebenzini ungafika emsebenzini bekuthiwa ubungene uzohuqa imophu apha uzibhaqe sekuthiwa uphethe le ndawo emsebenzini ngenxa yesimilo yasazi isimilo sizele into eninzi ubomi bakho bungavele sekusenkonzweni sekuphi uyabona umzalwane omnandi bona lo akakhathazeka akakhubeki kulula umsebenzisa naphi na ngeli xesha uzawumane ufakwa ngapha nangapha bezabe abangabanye abangayenziyo le nto yenzayo bezawucekisa akuziba mnandi khona akumnandanga vele evangelini akumnandanga elikholweni le nto yasuzibalekela but ke xa usazibuhlelela izwini usetyenziswa ngoba uthobeka ngoba ubhekana ngosisimilo sakho ikhona phiza kusakhona khona bikusakhona izwi kaThixo ndiyathanda awuqeqeshwa namhlanje ngalo lingamncedi ithi ngomso sona abantwana bakho sonakho konke lukuncede sendiye uququmbeleni ke ngoku ndiyacela abantu abatsha sibiyeleni emva siphuthuma apho siqonda ba sinezixhaka manje ezilapha kuthi nithi izinto language esigaqa nabo ke so lezazinto manje ukuhambe yokhulu lezazinto masenokhulula manje esiqhizeni nje ikithe emva kwale conference keke bebonakala manje eziziqhamu qonda ngexesha usaziwa kufika ngo11 kodwa bekuthiwa nge10 hayi vele sibothuse ngoku uyazi ngokuba ngokuqala fika usula isithulu into ongazange yenze ungathi kwaze unxiba ichopha iqombo uzawuphakama asikwazi ukuphakama sesendlini kaThixo asikwazi sesendlini kaThixo kunezinto efuneka sizigade sizilumkele hayi bathi sebesikhokhela ingotata abakhulu ngomama abakhulu benza imisebenzi ebesinoyenza ngokunokwethu kwesinye make siyeke uqonda lo msebenzi udinga imali bazawusupporta ngemali kodwa noko ngokezinye utshayela nothina hayibo sinamandla sinezandla abantu abatsha masisebenzele uThixo make simsebenzele uThixo nizamsebenzela uThixo ne sizamsebenzela uThixo sibonile abantu abatsha siyabulela sawuhlabelela umhlabelelo sizukuleyo ekuthiwe emveni koko umshumayeli uzobe sesiza awe ama Song